نقد الحر برنامج أسبوعي يأتيكم عبر شبكة بريس 23 الإعلامية، يسلط الضوء على آخر الأحداث والمستجدات السياسية والاجتماعية. عرب مثلا قامشلو انا هيك شرقي غربي شرقي حتم ضيوف ميفان اربو ونيفك جي نيفي دي جمهوري قامشلو غربي كامل قامشلو ربو جا دفينا شرقي كلاكا بون عرب وكرمان كلاكا بون ذيك بون لا تو خصن اي غربي نكاي بون ابي ابي بالي خو بكن دوي دمي ديجي رابوند كباتا كتن خوري ديجي كان بون وجان الرجيم حتى الملعب ديجي قرطا تشكر وبوليس كي شرطه اللي واخذ ضد كنت دركت جدربه دركت جدربه نفسوني واناكي ولتبه دري عشقة جيبو عشقة جيبو إذاعات طبعا وجه غرادي رياضة إذاعة سوري بشي رياضة سبوري ورد قلتنا قلت قلنا ويبو سدما سرطاني يعني مراسلة وانا في بيرامتشو يعني مراسلة وانا قلت جو جو دزاروك بن قاد هاتنا كشتن إذا بدري عشقة جيبو مثلا سينما عمودي وشي كذا وهاتنا كشتن بن نام قاد علم تابعي المالاجي ما بيزن زاروك هاتنا كشتن حاليا شو جو هر بينا يطارك واد نابدنا وديت الروشي هذه عربة جيتن أمن جالي عربة ك زحالة كردان دروالخينة كرد قرم بوند ورده وخوض ناجي يعني ألا كردستاني أمني ولدا وحماسة خورتا بيتر چه بود ورده گرم بو يعني وشاب بكدم محافظ جوا في شك بردا تديت وأمر في شك بردا دا بيتر ملت كرد يعني وكو حماس بيرچه بود طبعا في حماسة أني أجي طبعا سدم ويناك يعني سدم ويناك أسقاط صدام و سدم يسردانا كرسان كرسان عراقي بشكتناوي بو طورات دولي بو جورج بوش بو تغييرات دولي بو ديكتاتورة حماس شكل كردار طبعا بك حماس غني صار قريب يدتنا بو بو تتحدي يمكن برجيم كديكتاتوري تجاري بيرنا كم. ما بس خوازم تشتكي تيجي تناز بكم. قالوا أف كسانا كسم بسهدان الغابون بارتين كردي بون ياجي خود بون چاوا بون يعني باش ما شو بالك سبيكي. والله بركز ال يعني كهي الملعب نا نا وين خورتي سربخون برن وكيدي بارتي اي نعم وطلعنا مثلا مسكين حتى بس تبقى كي كسكي تهيزكي كسكي تخطيط جير نكربو يعني كسكي تخطيط جير نكربو و ايه هات جيد كتن جيش حمد علي بناني جي اغلب الوقت سربخون بون دوستي بيتي بون شي دوستي بناني بون شي شهيد روج اولي شي وبيدار يعني تكتنبو كس نجبو اتجاه سياسي تكتبو تشكي مخطط يتنبو. بله دخوازم جدا ناس بكم يعني بشنة يعني رجعت دوا ديامين وسيامين. Gelo partî pê rabûn bi vê yekê yan jî xort tenê xwe tena xwe man? Taban bi rastî li de yanî gava xorta xistin derbas bû xwe hatin cem me û mesela lêliyê hatin cem me û cûm êrîşî mexferê kir, mexfer wa şewitandin û xorta çi kir, xort germ bûn bi rastî. Bi rastî bi çikî xizma wa dûr bikin hatin heta emûdê karebê tecandin yanî xort ku germ dibin û însan ku aciz dibe qeweta gelek jê dibe. Yanî ev emûdê karebê li cem me baton gava tecand hejiya yanî qewetek emlaq jê re dibe heta vehejîne. Cê nikare bibe û nikare bi ser xwe bixîne. Berwa geriyan xort in yanî ji gelek mintîqan û Cem ew çêbûyî 10,000 însan li ber cem razî hatiye û qîmet dana ku em bi we bêjin yanî. Hebû me ew meşandin çûn wir êrîşî timsal kirin. Timsalê basif kirin derî li wir birên wan ji nava de û cam wa ku bisekin rastî min got tiştî bibe Rabbê yanî cîranê me ê şehîd ketiye Ehmed Xelîl Yûsif Hilêliyê cîranê me bû taben û hevalê birê min wayê ruh bi ruh bû. Xorta çûn birê min jî wisa dî birîndar bû vegerî hat hat malê ji rehmê xwe. Ew jî hat dî û roja dî min me wisa piştî musafehe derbas bûn û çûn mexferê û em piçikê xurt bûn. Ehzabê Kurdî taben wê çaxê yanî di vir de tiştek heye yanî vê mirovê ji heqîqetê ji tarîxê re yanî Yekîtî Partiya Yekîtî Gelekî geriya ser malê şehîdan û tenê wa veneşêrin û bi dizî wa veneşêrin. Yanî her kena wê herêk li cihê xwe veşartibana û te di cem cihê nedibû. Yanî li vir Abdulsamed de wana ke Abdulsamed ê xele biro wan wê jî mekteba siyasî ya Yekîtî wan hatin û em çûn cem mala şehîda jî yek jî mala Şehîd Ehmed bûn. Ew çûn cem şehîdê din jî Gîvara û Ehmed Ebdulrezzaq jî her du alê Elî Herqî bûn derya Kornîş in û Îdrîs ê du jî alê Şerqiyê bû. Çar şehîdê roja ewil sê ji aliyê me bûn yanî. Cumala Ehmed jî yanî bavê wan got lazim veneşêrin sibe ba Cemê Qasimo em ê derkevin em ê derkevin ba Cemê Qasimo cenazekê teşîhekê xweşik me ji wan çêkin muhterem ji wan çêkin. Û bi xwedê di vir de teb'an bênakê hizab û hezab rûniştin hezaba hezabê Kurdî got em ê derkevin teşîhekê baş ji wan çêkin dedî û beyan mecmûa ehzab derket beyana mecmûa ehzab derket û mesela teşîhê wan a. Kurd Kurda wekî hesaba nediweqean bigê vê dereceyê û xwest teşîheke adî bikin û muhterem yanî layiq van kesê ku zulme li hatin kuştin. Em ême em di givan derketin jî ji rêyê û cenaze me re derketin cenaze Qasim û bi rastî em belkî 3-4000 me re ne bes tel'eyê te dî me li binya xwe nerî li wir nîv milyon Kurd kom bûne yanî tiştekî heybet bû bi rastî yanî. Di wir de jî erdê Hemasê wa got xorta hatin. Weke te anî ziman, weke te anî ziman gelek kom çêbû. Gelo rejîma Sûrî yanî tişt vê vê hêvî dikir ev yanî vê hêvî dikir ku ku kesên bi hezaran derkevin li Qamişlo. Na rejîmê rejîmê de îhtîmal hene yani rejîmê kir rejîmê em nik belkî qismek rejîmê de hebû belkî ku Kurda çavtirsandî bike gava ev ereba samihan û van Saddam kir navê Saddam kir û kevira raştê û derbasî mel'ebê bikin û mel'eb bil'adê tiftî şiwatê dibe yanî tişt nekirin belkî hazirîk hebû xwest çavê Kurda bişkîne berî ku vir jî dawa tişkî bikin yanî. Û îhtîmalê yanî nîzam nediweqean ti çê bibe û sehî bike vê dereceyê xasan enê Bush kêlek heyî bû hudûd hudûdê Iraqê cêşa Amerîkî wir bû û teamila Bush teb'an ferq dikir ji Obama û reîsê piştî wî jî hatin ya berî wa jî yanî muhtemel bû nîzam nediweqean ez bêjim yanî ku ev tişt mezin bibe û ku tes'îd meztir bibana yanî muhtemel teb'an quwatê Amerîkî hatin û pêşmerge teyarat mesûlê batê pêşmerge û Amerîkî hatin metarê Qamiş û rûniştin bi emir re û hetta din yanî û got ew enzar da wana ku vê tes'îdê nekin. Teb'an bijî wê mesela hesabê me jî yani sist bûn bêjim ku sist nebana siwer kemirî bana sewera Sûrî a 2011 û 2004 a çê bana ereba jî pişta û kurda jî hesaba jî milet tirsand û sekinî. Taban gava roja ewilî derketin meşiyan tekmîle bû yani tekmîla wê te dît berê wêna berê wêna kê ma ino nava şehîda te wana xwest bi hesaba xwest aliyê û dûr bike veşêrin bi îtîbar mezelê liliyê hatî dagirtin teqrîben û riya tecemûê lê tine mezelê îxtiyara mezelê Qudûr Beg ji ber mezelê Qudûr Beg seha wê do dîwarê wê heye û seha wê gelekî firehtir heye cihê lê rûniştina jî lê heye cihê tebîna lê heye seha wê fireh ye. Ev îxtiyar kirin ku herin pêşî li wir veşêrin. Ê bi rastî gava wir çû te dî mezelê ku dûr be jî derbas kirin û ji germî cisê hesaba jî derket. Yanî li gor ez vegeriyam Qenata Îsraîl wê çaxê ez ber bûm Faysal eştixiliya erebî teqdîratê wanakî teqdîratê wan ku 700,000 derketin li Qamişlo yanî. Sêrek milyon derketin li Qamişlo. Yanî me nizam nedim qanûgiya vê dereceyê hemasa ku çêbû sê hezaba jî derket û derbas bû ji mezelê Qudûrbekê jî derbas kirin û çû bi dawî de qena Siwêz yanî wextê çûbana Kurdistanê bê çûbana ku wan jî nizanîbû yanî hema cenaze dibû û meşiyan. Teb'an tiştê ku sewaba sewaba me wiha jî bû. Dixwazim tiştekî din ji te raz bikim. Wek got te te li ser şehîdan jî axivî. Gelo ti hejmar li gel we hene? Ya û hejmarê girtiyan jî çi şehîd bûn, çi birîndar, çi girtî. Te hejmar cem we hebûn gelo? Ê şehîdê ê roja ewilî çar bûn yanî Ehmed Xelîl Yûsif bû, Gîvara Xelîl bû, Îdrîs bû û Mihemed Ebdurezaq bû teban. Her çar roja ewil bûn. Roja duwa îcar gava Nizam hat û seyara emin hat reşand li milet heyî di roja duwa de. Li wir de jî sê çarek li wir de şehîd ketin û birîndar jî bi deha çêbûn teban. Piştî wê nake wek şehîd Ferhad jî ê birîndar neqiland ew jî bi tezîbê de piştî wê nake bi heyvekî hat kuştin bi tezîbê de hat kuştin şehîd ket ew jî Ferhad. Yanî li wir de Qamişlo teqrîben heşt şehîd danî yanî ana nuqta keyî ez dixwazim bêm carna xort min Efrînê Kobanê wan. Yanî çima bi serdana Qamişlo yanî çima çima wilo em tu aciz in em wilo hezir dibin yanî yanî tiltê şehîda ji Qamişlo bû tiltê muteqeyîna û birîndara ji Qamişlo bû. Bajarekî tenê bû yanî û mehan û 20 bajarê me di Rojava de hene tev Kurdên Şamê jê re bûn. Ji Qamişlo roja duayê teqrîben çar danîn du heşt şehîda ket yanî birîndar gelek bûn teban şehîdê me dawî giyan dor 33 şehîdê me. Heleb jî ket roja Helebce dê Helebê wa ket birî ew û Dêrdewan û Amûdê û bajarê dî jî ket. Hejmar 33 kes bûn yê got. Ha şehîd ket. Kî vê dawî ewila wê nav zû derneketin ewail hebûn wekî ne bes şehîdê elenî do 33 şehîda bûn persî ê elen bûn dema piştî wê îtiqadê jî hatin şehîd ketin yek jê din wek serê kaniyê mesela yek hebû mesela Ferhad hebû ji Hemdî hebûn ew yek heye Êzîdiyê ji Hesekê Kurd e û Xesan ew jî li eskeriyê bû Êzîdî bû ew jî piştî wê tezîbê şehîd ket seba serhildanê yanî ev gişa bo dûr Do 33 şehîda teqrîben hebû. Nuqta kef bike ji vir de gelekî mûm heye dixwazim mesela behs bikim. Roja du re geriyan birîndar çêbûn. Seaf jî kirin milet gelekî belawela bû bi rastî. Tirs gelek çêbû yanî. Milet belawela bû yanî dor wî 700,000î belkî 100,000 incex ma. Eman em me cenaze dûrî me ketibû. Ma cenaze dayîn danayîn erdê, hinek bi dayîn erdê esas çêrtibine. Keskî cenaze dananî erdê, cenaze ciyê fîşek lê hat teqandin dewarê, cenaze jê bûr dûr ket. Vegerandin û em jî me meşiyan û me berê xwe ja me beda û dûr bek. Ê mayî em hevdu kom bûn, yanî belkî neqa 50 û 700,000î re bû yanî ti carî ti carî sed tune bû. Ji wî hecmê mezin em kêm man. Man cem teban wir me veşart. Me veşart şehîd me veşart teban kelîmat dane hesaba bi navê hesaba teban rehmetî İsmaîl Umer kelîmat dane navê hesaba û bi navê ewalê şehîda jî Ebdulsamedê Xelebir û yekî dî da bi îtîbarê birazî wî bû şehîd ket dîvara û teban li wir tê bîra me yanî miletekî heyecan pêş çûbû rehmetî İsmaîl Umer gava kelîme bi erebî da xortin rabûn wextê lê xistana ku çilo tu bi erebî didê yanî û bi erebî kelîmat netin jî yanî miletekî ku miletê Kurd aciz bû germ bû û hesab lazim kelîmata bi erebî ji ber bidin. Piştî em derketin ji mezel me yek veşartê sê şehîdê dî ê lêliyê ne fikirên lêliyê Leqeba şerqî Qamişlo û xerbî Qamişlo dijî du sirek heye du sirek du sire ne mesela nîzam ba belediyeyê û du sir yanî quwatê nîzam tê de ne û hewadîs danîne û yanî qenas danîne. Em hatin vegeriyan dê li wir yanî incex incex ti carî 50,000 tune bû tedadê hesabê Kurdî li emanê û tarîx giş çûn malê xwe dev jê qeriyan hesê cenaze tiştin qiyadayekî dî Ma heger yek li dok hebe ji navê qiyadadê dî ez wan nas nekim belkî yani zulmê keskî nakim bes qiyadayekî dî teqrîben şibh kamil ma. Şehîda ew tenê ma û em hatin ba belediyê em di rêza pêşî de bûm yanî Fuad cimi bû. Abdulsamad ê Mendiz Emin Abdulsamad Emer wana çû ê Mendiz çû got war pişta derbeyê neqî bir bê li rê vekin em derbas bin yanî û fîşekê xwe xwe deynin hiledin rojê me de fîşeka bernedin. Fîşek berdan te dît li Camê ket cama ê ê vanê ket. Vana cenaze tê de. Xwîn bi ser serê wî dihat ji me were fîşek serê wî ketî bi rastî. Wî jî feke seyare vegerand vekir ew garaja Enterî yê de xorta got elim tê veger min qebûl nakin. Û ne nerî got fîşek ne lê ketiye li camê ketiye. Ew seyare vegerand got em venager ji vêriyê. Nizam got herin cisrê vî re herin. Got herin cisrê ê bakurî wê re herin ya tê alê Sîvan were. Di vir re memnû e. Me got na ille me wê di vir re herin. Xwedê nîzam taban ji wan ê neqîb wan û dibatî emin ku Fereqe Fuad wana pên vir ew emanet em ê wa bihêlin cem xwe heta hûn derbas bin vir. Eman tine em çi xetan bo nayê. Rabû ew rehîne cem xwe hiştin. Rehîne cem xwe hiştin heta em derbas bûn. Piştî em ji wan xelas bûn cenaze jî bi me re teban li wir jî emin û şurta de teban şiarat me gotin li wan derî halê wan eskerê hevz nîzam û cî rih li wan nemabû qudûm li wan nemabû. Xwedê me derbas bûn ji wana em derbas bûn em bendî sekinî bendî hetiya sekinî sê hefçar hebûn hatin fuar wana hatin yanî ku wana terk me bûn û canê me kemila heta mezelê hêliyê hîzamê re fitirî ser mezelê hêliyê mate û li wir teban wir jî fuar jî kelîmak da camêr yanî û hezab wê hebû te dît hinek ew milenek misteqil hebûn û miletê me yanî hezab nemabûn ji xeyrî wana kê û milet jî milet bû ser mezel jî aîlê şehîda jî nikebûn. Ew roja dua bû. Û roja dua piştî wê nake yanî hezaba şitan bi derkeve ta meselî û nûke dernekeve li Qamişlo em nigel şitan îcar bajarê niyekî rabûn. Mamoste bibore dixwazim tiştekî din ji te nas bikim. Piştî vê serhildana Qamişlo Xelk xelkê wek gotin ku partiyên kurdî gotine navên dil lê kirine ne navê serhildanê bû. Gelo sedema wê yekê çi bû? Erê ji xwe em ev jî babetek dî bû yanî. Mustafa Salah Bedirxan wan dikir ehdas Qamişlo û ehdas El Qamişlî. Taban hesabê ku navê wê dikirin serhildan yanî piştî wê me ji me dikira ewilî di me tevgera ziwana çêkir belkî em bûn lijna tensîq bû yekîtî û azadî û teyar bû PYD jî navê dikir serhildan. Qamişlo. Piştî sê çar salan hinika ji wa êdî cîranê xwe guherî êdî dî navê kirin serhildan. Taban tiştên dibêjim rojnameyek jî hene cengê wa hene ê kem vegerînin xuya ne yanî kê digo ehdas kê digo serhildan yanî. Ka Mûsil bi serketinê serhildan û ev lijna tesîq wan û hesabê ev sê çar hizb wa bûn. Êdî kişan nedigo serhildan navê ne. Belê mamoste em vegerin ser xelekê din jî xeleka û hejmara şehîdan û a girtiyan gelo û a birîndaran gelo ti rêxistin tune bûn ta ku vêna bişopînin vê yekê ta ku hejmara bi yek rast bidin milet. Wê demê belkî rêxistinek zû hebûn ê mafê mirova hebûn ew jî taban bi tirs hebûn ê kurdî mesela maf û dad û hinekê hebûn. Îmkaniyat tê wa tune bûn û xebata wa jî madî jî îmkaniyatê wa tune bûn bide hevdû yanî ji hem bajaran yanî belkî 6000 mueteqelîn çêbûn. Taban li Şamê tenê belkî 3000 kurd girtin. Zorava ew qad bi gelek girtin yanî. Mueteqelîna mueteqelîna kişa bidin hevdû wê birîndaran wê dî tê tewsîq kûr û mezin tune bûn. Çêkir her yek aliyê bikişîne jî kamil hene tefsîl cem kes kîtine esef mecmûa Sedema sedema wê çi bû ku partî me da dû vê yekê û nav newesiqandin? Li hesabê me esef hesabê kurdî ye. Taban belkî beşek jî hinek jî beş nebin. Sedem sedemek jê sersarî be, sedemek jê îmkaniyatê wa jî mesela tune ne weka tune ne li va hem bajar û heme derî bidin dû û yan kes fuata de ne werin jî hebûn jî yanî belkî birîndar nebûn. Sedemekî muhim e ew jî yanî giring e. Birîndar hebûn li mala hatin ewjandin û alê wan jî newê nedixwestin bêjin va birîndar in yanî. Tirsiyan bo vê girtin û navê wan jî derneket yanî. Piştî wê hinek hebûn ca gazin dikirin bi rastî û evan gazinê wan hinek çê xwe de ji ber gelek jî hebûn nedixwest navê wan derkeve û tirsa emin re mualece kirin li mala û nebû navê xwe bela nekirin navê birîndarê xwe ji tirsa îtîqalatê emnî re. Belê. Mamoste dixwazim rengê aşkenciyê jî ji te nas bikim. Yanî dema ku kesên hatin girtin bi çi dihatin eşkencekirin? Wa eşkence, eşkenceyê rejîma Sûrî hema mesela Seydnayê bi tabî zanibê eşkenceyê wê çawa ne taban. Rejîm gelekî dûr çi kir yanî Serdana Qamişlo întîqam kir dike. Û xort hatin bi avê hatin, bi karebê hatin îşkencekirin, bi xwestin wek mesela yanî Ferhad, Şehîd Ferhad bû remz rastî ji tesediyê re, tehediyê re yanî xwestin jê re xebera Mesûdê Barzanî bidin û xebera Barzanî bidin û tifala Kurdistanê ku va tişta bike teban nekir û bi sûkî tezîb kir xwe ji pîs jî yanî dibêjin xezoqê kuştin yanî Hemdî Ferhad bû remzek yanî Ferhad û Ji wan şehîdê ku hedî kirin û gelek jê teban birîndarê me jî û heta muteqelînê me jî yê cem wana muteqelînê me teban piştî wê ji Qamişlo û Hesekê û wana kê ji Efrînê ji hemû bajara birin birin Şamê wan tedî di Filistîn de bûn. Jî û siyasî jî girtin girtin ew jî ew piştî wêna yanî salek û heyvekê man di zindanê de derket de dîrojê me efû derxist û mesela derketin ew wê çaxê belkî yanî 56 muteqil hebûn ê dawî mabûn hinek jê heyvekê man gidanî mabûn hinek jê man heta salek û mehekê ew defaa bav re hatin berdan. Kon hat danîn û konê muteqeyîn hat danîn li gelek bajara wekî Tibê Qamişlo Ceme bû jî muteqeyînê li Ceme kon hat danîn û istiqbala wa bû Şêx Meşûq wa hat wê çaxê ji xwe Şêx Meşûq di konê wa de di konê şehîda Lûçikê de Şêx Meşûq wê çaxê bi tirat xuya kirin piştî wêna zikra Serhildanê gava hat Zikra Serhildanê de şoxê biştexile. Zikra vênî ewilî gawam de ketine bo yekîtî xwe nuqtak muhim bû di vir de em in di wê lehzeyê de em in wê saeta wê çand misû şew eşoq ew birin cem xwe. Yana şew eşoq ji bo lo di 12 adarê de ser mezarê xwe dibû wî jî kelîme da yekîtî we hatiba. Em in ew kişandin cem xwe heta kirin tehqîqê û neqaşat pêr kirin heta wext xelas bû. Ca va konê şehîda konê ve meteqalîna çêbû û piştî wê Ferhad şehîd ket. Edî Şemaşoq zikra Ferhad hat a senewî di Nîsanê de wê çaxê Şemaşoqî ca gelek iştexilî li wir bi û gelekî germ kir û bû sebeba îtîqala wî jî tedî û şehadeta wî da. Belê mamoste weko me weko me bihîst weko agahî nav destê me de hebû. Gelo bi rast bû dema ku bajarên Sûrî wekî Dûma bûn, wekî Der'a bûn ku em dixwazin yanî çeka bidin me ji rejîmê digotin û em ê.